Bueno, querido Juanjo, ¿qué tal? ¿Cómo está? Muy bien. Bien. Aquí esperando tus preguntas. Y muchas, y las de ustedes, ¿eh? 925 Claro que sí. 28 87 91 o el WhatsApp 660 37 3930 para cualquier patología. Ya saben que la acupuntura cubre absolutamente todo. A ver, Juanjo, es verdad que muchas personas padecen apnea del sueño Así es. y relacionado o no relacionado con la apnea también ronquidos. Y los ronquidos al final pueden interferir muchas noches, sobre todo de los acompañantes. ¿La acupuntura puede ayudar? De hecho, fíjate, en los estudios que yo he realizado ya hace unos añitos en el patrimonio de la acupuntura es muy eficaz en todo aquello que es respiratorio, como son los ronquidos. Pero además, en la apnea del sueño, el riesgo está en que si nosotros logramos que nuestro sistema cerebral, nuestro sistema respiratorio, digamos, sea permeable, todo ese problema de apnea del sueño se puede aliviar, mejorar y hasta curar. Entonces, sí, ¿qué podemos hacer? Pues tenemos de trabajar en varios niveles que ahora entraremos a... Claro, pero para que... Intuimos que mucha gente sabe lo que es la apnea, pero exactamente qué es la apnea. Se corta la respiración. Se corta la respiración por unos segundos, incluso a veces más que unos segundos. Entonces la persona, claro, entra en apnea, significa que ya no respira, se para la respiración y tiene que retomar de nuevo respiración. Entonces, ese tipo de pausas respiratorias, que son pausas, una apnea es una pausa, genera, pues eso, que por ejemplo durante la noche, si tiene varias frecuencias, digamos, de apnea del sueño, la persona no sueña, no duerme suficiente. Entonces por la mañana está con un sueño terrible. La persona que lo padece y la de al lado. Exacto. Pero fíjate que, imagínate que fuera un taxista o un conductor, eso le afecta profundamente en su trabajo. Por supuesto, claro. El riesgo. Vamos a empezar a trabajar porque hay muchos puntos, de corazón, hígado, pulmones, sí, señor, donde se puede trabajar eso. Así es. Entonces, fíjate, para la medicina tradicional china, existen a nivel respiratorio, una cosa es que el pulmón respire y otra es las energías que colaboran con la respiración. En medicina tradicional china, lo que es el proceso de inspiración, la inspiración está controlada por dos órganos, fíjate, no el pulmón. La inspiración está controlada por el órgano riñón y por el órgano hígado. Fíjate, riñón e hígado. Exacto. En cambio, la expiración, sí, con ese, exhalar el aire, está controlada por el pulmón y el corazón. Ya. Entonces, esa es la clave de por qué se eligen esos resonadores. Y aquí en nuestro Tonren... En nuestro Tonren lo que vamos a hacer es... Vamos a trabajar primero en la concretización del yin del aire, es decir, meter el aire dentro. Mucha atención si se acaban de incorporar porque estamos tratando la apnea del sueño. Esto no quiere decir que la vaya a quitar la acupuntura, pero seguramente va a ayudar a paliar. Y los ronquidos, que muchos roncamos. Claro que sí. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a trabajar en los puntos agua, que son los que nos interesa. ¿Por qué? Porque es el mayor potencialidad de concentrar la energía del aire. Entonces, trabajaríamos en los puntos agua de hígado, 8 de hígado, que lo voy a señalar aproximadamente dónde está. En el ángulo, fíjese que está en el ángulo interno de la rodilla. Kukuan, 8 de hígado. Déjeme que aclare que estos puntos que está mostrando ahora mismo son específicos para la apnea del sueño. Para la apnea del sueño. No sé si también van a ayudar a los ronquidos, aunque luego vamos a dar otros para los ronquidos. Para los ronquidos hay varios específicos que son mejores. Perfecto. Entonces, por estos eso quería aclararlo. Claro, para, digamos, favorecer la inspiración, sería el 8 de hígado, y en riñón, ¿a dónde iríamos? Pues al 10 de riñón, Jingu, que también está en el ángulo interno de la rodilla. Estos dos puntos actúan favoreciendo la inspiración del aire, o sea, tomar el aire. Ahora, para echar el aire adecuadamente, trabajaríamos en puntos de pulmón y corazón. Y estaría, fíjese dónde estoy ahora, en la muñeca a nivel de 9 de pulmón, Taiyuan. Este punto es muy importante porque además es el punto que tonifica el pulmón, muy importante. Y el otro sería Shenmen, 7 de corazón, que también actuaría en lo que es la expulsión de ese aire por parte del pulmón. O sea que serían 4 puntos, 2 en la rodilla y 2 en la muñeca. Bueno, y déjeme que le pregunte, por cierto, ya saben que siguen abiertos los teléfonos para estos temas que creemos que son importantes. Muchas personas que sufren de apnea por la noche necesitan mascarilla, oxígeno un poco también para dormir. Con este tratamiento, no sé lo que puede durar o no, ¿conseguiríamos que alguna noche pudiera desaparecer esa mascarilla? Más que nada lo que hace es favorece
Vamos a ver, hay dos tipos de apnea del sueño. Sí. Digamos la obstructiva, que es la más frecuente, y otra que ya es neurológica, que se llama apnea del sueño de origen central, del sistema nervioso central. En ambos casos podemos mejorar, tenemos que ver cuál del tipo de apnea es, pero en general, que es lo que pretendemos aquí, dar un concepto general, lo que hacemos es mejorar los procesos de inspiración del aire y eliminación del aire. Realmente sería la causa fundamental. Pueden ser problemas de origen físico, la obesidad, problemas de la faringe, de la rinofaringe. Vegetaciones igual. Claro, todo eso afecta a la apnea. Claro, ya que ha dicho la obesidad, la alimentación es muy importante. O sea, empezar a controlar, llevar una buena alimentación, caminar, hacer El ejercicio, la alimentación, claro, si tomas mucha grasa, mucho dulce, vas a tener propenso a engordar. Si engordas, todos los procesos respiratorios se dificultan, sobre todo a nivel de la apnea del sueño. Entonces, es importante, dieta saludable, caminar, ya no digo hacer deporte, pero por lo menos caminar. Y nos quedaba... Sí. ¿Cuál nos quedaba? ¿El ronquío? Sí, ahora vamos con los ronquidos. Bueno. Y luego hay un masaje. Ya saben que a nuestra Julita le gustan mucho los masajes. Sí. Estén muy atentos porque nos va a dar luego un masaje acompañado de respiración que les va a ayudar pues, a que disminuya esa apnea y a que disminuya los ronquidos. Y me decía usted que los ronquidos hay dos puntos, quizá en la garganta y en los senos paranasales, que son tres. Sí, son tres, sí. Entonces, bueno, vamos a decir que es el masaje, que luego vamos a ver, el punto que va a llevar energía a todo lo que es rinofaringe, que es donde está el ronquido, por decirlo así. El punto clave sería, que lo hemos hablado alguna que otra vez, sería este de la mano Hoku, el que tú haces siempre. Sí. Eso, ese punto punturado, digamos, desobstruye todo lo que es, y desinflama, quita el edema de todo lo que es la rinofaringe. Pero eso sería a distancia, ¿de acuerdo? 4 intestino grueso, Hoku, fondo del valle. Pero localmente, ¿qué punto sería fenomenal para eso de los ronquidos? Bueno, de entrada, el 4 intestino grueso que hemos dicho tonifica el elemento metal, es decir, todo lo que es la esfera pulmón, intestino grueso, esfera respiratoria. Pero localmente, ¿cuál sería? ¿Cuál? Pues este que está en el entrecejo, acá. Ahí, sí. Entre las dos cejas, aquí, yo me lo voy a poner aquí Encima de directamente, los ojos, vamos. en mitad de las cejas, ¿lo ve? Justo en la mitad, pero ¿cómo se puntura? Se puntura siempre oblicuo hacia abajo, no hacia arriba, Hacia el paladar. oblicuo hacia la nariz, fíjate que es la dirección de la nariz, hacia la nariz. Ese punto es un punto que va a tonificar toda la rinofaringe, pero ¿cómo podemos amplificar la potencia de este punto? Trabajando en estos dos puntos que tengo yo ahora aquí, al lado, que se llaman recepción de los perfumes, pues estos tres puntos, el Qué bonito Yin-Tram, nombre, ¿eh? que se llama así, el Yin-Tram, y los puntos percepción de los perfúmenes, va a hacer que nuestra nariz respire sin roncar, Claro, pero, o por lo menos disminuye mucho el problema del ronquido. ya, pero ya nos está diciendo alguna persona, yo ronco, perdón, yo respiro habitualmente bien y sin embargo en cuanto me relajo y me duermo, me pongo a roncar como... Claro, porque sobre todo al ponerte boca arriba. Al ponerte boca arriba, todo lo que es el velo del paladar cae hacia atrás y hace que se genere el ronquido. Ahora que me ha dicho lo de ponerte boca arriba, alguien me dio una vez un consejo que es ponerte una bola de ping-pong en la espalda con una cinta. Entonces, cada vez que te intentas poner boca arriba en la cama, te molesta la bola de ping-pong y es un buen truco. Es tontería, pero Es es un muy buen truco. viejo, pero se suele hacer, por ejemplo, donde yo he estado viviendo en Venezuela, ponían eso algunas personas y obviamente cuando se pone boca arriba, la pelota de ping-pong le molesta y se da la vuelta y deja de roncar. Eso es bueno para la mujer, sobre todo, porque puede dormir. El que descubra alguna vez por qué roncamos y le pongo una solución rápida, madre mía. Bueno, pero ya fíjate, estos que yo Pero te he dicho de la nariz y el de la efectivo. mano bajan mucho el ronquido. Bueno, Bajan pues bastante. tenemos varias soluciones para la apnea del sueño, para los ronquidos y, claro, si no tenemos un acupuntor cerca, porque es importante que siempre un especialista nos ponga esas agujas en los puntos que ha dicho nuestro querido Juanjo, pues tenemos un masaje. Venga, entonces vamos a hacer dos cosas. Venga. En el masaje, empezamos con el que le hemos dicho antes, el masaje de la mano. Hoku. Hoku, Fondo del aquí. valle. Así, en el fondo del valle. Hacemos el masaje, ¿lo ven? Y ahí vamos a estar masajeando Masaje y al mismo tiempo... Como con pinzas de cangrejo. Sí, y al mismo tiempo vamos a inspirar profundamente por la nariz y vamos a echarlo también por la nariz. Ah, por la nariz. Sí, vamos a fortalecer lo que es la rinofaringe. Y después de haber hecho esto, nos vamos a ir ¿a dónde? Aquí arriba, al Yin-Tram. ¿Y a dónde?
Es más complicado, ¿eh? No, mira, arriba el dedo medio entre las cejas, ¿lo ves? Las cejas, Y aquí sí. al lado de la nariz y vamos a hincar un poquito las uñas, un poquito, uñas, un poquito. Ahí. Exacto. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a estimular los 3 puntos que van a tonificar la nariz, nuestro proceso respiratorio. Me indican que esto también viene muy bien para la sinusitis. Claro que sí. La sinusitis tiene mucho que ver con el canal que se llama en medicina china el Yanming. Y el Yanming tiene que ver con lo que hemos hecho de la mano, sobre todo de la mano, y otro canal que hay en los pies, que ahora no vamos a contar, pero que tiene que ver con la energía que nutre toda la esfera respiratoria, nasal. Déjeme que le haga una pregunta, es una curiosidad, porque muchas veces cuando hemos hablado de los ahogamientos, que alguien que se queda sin respiración, falta de respiración, usted siempre tocaba aquí un punto muy... Renchón. Si alguien de repente sufre una apnea que ya está durando más tiempo de lo habitual y entramos en pánico, ¿le podríamos hacer eso? Debiéramos. Aunque no sepamos nada que hacer, por lo menos sacarlo del lugar donde hay peligro, despejar vías aéreas, no vaya a ser que tenga barro, tenga algo en la boca, en las fosas nasales, quitar si tiene suciedad y después una de las masaje cardíaco, respiración cardiopulmonar, pero si no saben qué hacer, por lo menos importante hacer el masaje que está en la zona del bigote, debajo de la nariz, justo aquí. Ahí haremos un masaje poderoso con la uña y eso lo que hace es nutrir todos los sentidos y la persona pueda, vamos a decir, resucitar, es recuperarse del inconsciente y pasar al consciente. Bueno, pues ha quedado claro. Fíjense, yo cuando me estaba planteando el tema, yo no tenía muy claro que nos pudiera ayudar a paliar la apnea del sueño y los ronquidos un poco la acupuntura. Hemos visto que sí, que tenemos muchos puntos que se pueden tratar y si los quieren tratar o consultarle, pues tienen su teléfono, Acupuntura en Talavera, Toledo, Móstoles, en muchos sitios tienen para acudir a Juanjo, 717-710-343. Y le ponemos un poquito de remedio con la acupuntura. Claro que sí. ¿A que sí? Sí. Bueno, Juanjo, un placer. Como siempre, también estar con vosotros. Y